若講著法國人平均逐個月上無都愛開50點鐘佇遐咧陪手機仔，有一個創業家就發起一項挑戰，邀請大眾共手機仔內底社群媒體攏總刣掉，愛盡量出門佮人互動。 Dès que je me lève, bah, je suis dessus. Quand je m'ennuie un peu, je suis dessus direct. 手機仔是這馬真濟人的基本裝備，若有人掠著空芳，就一直咧看手機仔，時間一个久長，會致使袂當專心，閣會影響身心健康。法國一位創業家指出，法國的民眾平均逐個月攏會開超過54點鐘看手機仔，所以佇法國、英國、西班牙、美國聯合發起關機二月挑戰，邀請大家佇今年2月刣掉手機仔社群媒體一個月，共現實的生活揣轉來。 Orfèvrerie, c'est pas du tout une punition, c'est pas du tout un sacrifice non plus. Ça demande peut-être un petit effort les premiers jours, mais c'est une célébration de cette vie en dehors des écrans, du ce temps retrouvé. C'est vraiment une action à travers laquelle on veut redonner le pouvoir aux gens sur leur attention, sur leur temps. 活動的發起者指出，參加挑戰無表示規個月攏袂當上線，若總有聯絡的需求，抑是會使使用電腦版。伊表示，只要透過改掉背手機的習慣，重新投入現實的活動，無論是散步、料理，抑是睏一醒，都會當大大改善生活品質。 Non, tout n'est pas acheté, mais la réalité aujourd'hui, c'est que 98% du temps passé sur écran est du temps de divertissement dans des systèmes qu'on ne maîtrise pas et qui sont puissamment addictifs. 毋但民間團體、各國政府攏開始注意著心智閣咧發展的青少年，面對社群媒體危險內容，真簡單就會受著傷害。法國才拄佇下議院通過法案，按算禁止15歲以下青少年使用社群媒體。澳洲的類似政策早就佇舊年就已經上路。社群媒體雖然共人佮人的距離揪近，但是逐漸強烈的刺激，煞予人身心真疲勞，而且無法度脫離。關機二月挑戰的用意，就是提醒大家，現實生活當中閣有真濟美好的人事物，值得你共目睭對手機仔煞開，好好仔去眼界一下。公視新聞由派准編譯。